Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mzangayu Savita Werima. Wapa mpando wa bunge loyendesa zachisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC, Justice Annabel Ntalimanja wapempha anthu onse okhudzidwa pa chisankho cha pa 6 September kuti adekhe pamene likuwunika ndi kutsimikiza zotsatira zachisankho cha president. Usiku wathawu pamene amafotokozera Malawi momwe ntchito ikuyendera, Justice Ntalimanja ati kofunika kuti anthu asunge bata. Iwo anati salola kuti anthu ena awumirize kapena kupseza bungwe lawo kugwira ntchito mwaphuma pofuna kulengeza zotsatira zachisankho, ndipo anati powunikira ndi kutsimikiza zotsatira zachisankho nkofunika kudekha. Iwo akufotokoza. Timafuna tsopano tikambeko za mchitidwe umene ukuchitika. Mbupo kumapoyamba tikumbutsire kuti ntchito yowulutsa zisankho tinapatsidwa pa malamulo masiku 8. Malamulo poyika nthawi imeneyi panali zifukwa. Choyambirira chikhale ngati chitetezo kwa voti ina iliyonse, komanso ngati udindo kwa bungwe la MEC kuti zotsatira zonse tiziwunikire modekha, komanso kuti tiyang'ane moyenerera kuchita verify, komanso kulongosola kapena kuchita resolve ma complaints onse. Panopa tili pa nthawi ndithu kunoko ku Tale Center pamene tikuti timalizitse ntchito imeneyi, koma timafuna titsimikizire komanso kudziwitsa mtundu wa Malawi kuti ntchito imene tikugwira ndiyofunikira. Tikufunika kuti tichite verify, tipange reconcile, komanso kutsimikizira kuti zotsatira zimene tikuwulutsa ndi zimene zachokera kuma polling station kwathu, ndi mmene anthu anavotera. Ndikofunikira kuti ifeyo tikamalengeza tikhale kuti ntchito tagwira moyenerera. Komanso tidziwe kuti mkati mwa masiku 8 menemu ndiye kuti tikulandira madandaulo kuchoka dziko lonse, ndipo tikufunikira kuti dandaulo lililonse tiliyang'ane, timvetsetse kuti pamene panalakwika, pamene pakudandaulidwa ndi pati, ndipo wina aliyense tithe kumuyankha malingana ndi malamulo. Pachifukwa cha chimenechi sitingalengeze zotsatira mwaphuma. Tikufunika kuti tigwire ntchito malinga ndi mmene malamulo anakhazikitsira, kuti tikamanena kuti zotsatira zathu ndi izi zikhale kuti ndi zovomerezeka. Komanso bungwe la Evangelical Association of Malawi lapempha Malawi kuti apitirize kusunga bata ndi mtendere omwe akuyembekezera bunge loyendesa chisankho la MEC kuti litulutse zotsatira za chisankho zotsiriza. Mlembi wamkulu wa bungweli Mbusa Francis Mkandawire wati zipani za ndale ndi anthu onse ayenera kupewa kugwiritsa ntchito mawu onyoza omwe ali nkuthekera kudzetsa mpungwepungwe kamba kuti nyengoyi ndiyovuta. Mkandawire ati anthu akuyeneranso kuleka kukakamiza bunge la MEC kulengeza zotsatira za chisankho, koma kuti alisiye kuti ligwire ntchito yake molingana ndi malamulo. Iwo akufotokoza zambiri kwa ulembankhani wathu Catherine Banda. Chabwino sitawapasirani ripoti imene padakali pano. Katswiri za ndale a Crispin Mphande ali mpofunika kufufuza komwe nyumba zolutsa mawu zikutenga manambala okhuza zotsatira za chisankho omwe akuonetsa pa makanema awo. Iwo anena izi kutsatira kusiyana komwe kulipo pa manambala awa omwe akuoneka mu nyumba zolutsa mawu zina zomwe zikuonetsa zotsatira za chisankhochi. Iwo ati zodabwitsa kuti pomwe anthuwa akutenga nambalazi pomwe bungwe la MEC lili ndi chiwerengero choyenera. Amphande akufotokoza. Tikupasirani ripoti limenelo nthawi ina. Ndipo nthumwi za bunge lotchedwa National Observatory for the Rights of the Child la mdziko la Morocco zili mdziko muno kudzaphunzira momwe nyumba ya malamulo imendetsera nyumba ya malamulo ya Chinyamata mdziko muno. Malinga ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungweli Agizalen Benjalon, maiko am Africa ali ndi mavuto ofanana pa nkhani za ana komanso achinyamata, ndipo akhonza kuphunzira kwa wina ndi mzake. Kuchokera ku Lilongwe nayo Patrick Dambula.
Nyumba ya Malamulo sabata ino yalandira alendo ochokera ku bungwe lotchedwa National Observatory for the Rights of the Child ONDE lomwe ndi la mdziko la Morocco. Nthumwizi zabwera kuno ku Malawi pofuna kudzaphunzira mmene dziko la Malawi limachitira ndi nyumba yake ya malamulo ya achinyamata. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la ONDE Ghislaine Benjeloun anati nkhani monga za maukwati a ana ang'onoang'ono, nkhanza kwa ana ndi zina zotero ndi zofanana m'mayiko ambiri a mu Africa. Iwo anati pa chifukwachi abwera kuno ku Malawi kuti adzagawane nzeru za momwe angachitire pothana ndi nkhani zoterezi. Iwo akutinso akuyembekezera kusayinirana mgwirizano ndi boma la Malawi pomatha pa ulendo wawo sabata ino. Pothirapo ndemanga pa za alendowa, wachiwiri kwa kalaliki wa nyumba ya malamulo Amofati Makande anati alendowa abwera kuno ku Malawi kamba kakuti akhala kumva nkhani zosiyanasiyana za nyumba ya malamulo ya ana kuno ku Malawi zomwe zapita patali. Iwo anati alendowa afuna kuphunzira zinthu zosiyanasiyana kuti nawonso akabwerera kwawo ku Morocco akathe kusintha zinthu zina ndi zina ku nyumba ya malamulo yawo ya ana. Nthawi imene timawayitana achinyamata athu mdziko monse muno kumakumana mu chemba kuwaphunzitsa kapangidwe ka malamulo, kuwaphunzitsa maudindo osiyanasiyana, kuwaphunzitsa kuyankhula kwabwino, anali ndi mbiri yabwino. Andi mbiri imeneyi sikuti yalekeza pafupi, inapita kutali. Andi marekodi osiyanasiyana kuyambira mwina ku Commonwealth au ku United Nations, anthu amadziwa kuti ku Malawi kunali Youth Parliament kapena kuli Youth Parliament, andi anthu maiko ena ngati ku Morocco anaona zimene ma youth parliamentarian aku Malawi kuno amachita. Atatha zokambirana zosiyanasiyana, alendowa anayendera nyumba ya malamulo ndipo mmalo ena amene anayendera ndi monga mu chipinda cha zokambirana cha aphungu a nyumba ya malamulo komanso nthambi yosindikiza zina ndi zina ku nyumbayi. Patrick Dambula, MPC, Lilongwe. Bungwe la anthu omwe ali ndi ulumali osamva la MANAD lati ndikufunika kulimbikitsa ntchito yodziwitsa anthu zakufunika kwa chiyankhulo chamanja kapena kuti sign language mu Chingerezi. Bungweli kudzanso la Federation of Disability Organizations in Malawi FEDOMA anena izi pokumbukira tsiku la ziyankhulo zamanja pa dziko lonse. Ndawina chamwaka walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Secret Segula. Mutu wake wa tsiku limeneli ndi mutu onena kuti palibe ufulu popanda chilankhulo chamanja. Apapa zimene zikutanthauza kunena kuti moyo wa munthu amene ali ndi ulumali wakumva amafuna zinthu zosiyanasiyana. Mwachitsanzo amapita ku skulu. Akapita ku skulu amakumana ndi aziphunzitsi amene chiyankhulo chamanja chisakuchidziwa. Komano mwana uja akakhala mklasi muja amangoyang'ana, aphunzitsa aja kuphunzitsa, mwana uja akungoyang'ana. Pamene patinganena kuti ufulu ulipo ngati ufulu wa chiyankhulo chamanja palibe. Apapa kutanthauza kunena kuti ufulu palibe komanso chiyankhulo chamanja palibe. Nde palibe ufulu popanda chiyankhulo chamanja. Ndi chimodzimodzi tikapita ngati ku chipatala, munthu wina aliyense ali ndi ufulu kuti alandire thandizo ku chipatala. Amafuna kuti alandire mankhwala, akapita ku chipatala kuja, koma munthu uja amayenera kuti afotokoze. Koma munthu uja akakhala kuti ali ndi ulumali wakumva kuti afotokozere kudzera mu chiyankhulo chamanja, dokotala sangamve. Ndezi makhala zovuta kuti anthu aja alumikizane kuti munthu uja athandizidwe. Ndipo munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya atsikana osaposera zaka 20 lero yagonjetsa South Sudan ndi zigoli ziwiri kwa du pa masewero odzigulira malo mu mpikisano wa mayiko wa pa dziko lonse wa osewera achisodzera. Masewerowa anachitikira mu mzinda wa Juba mdziko la South Sudan, ndipo Enles Fabiano ndi Sara Mulimbika ndomwe anagoletsa zigoli za Malawi. Matimuwa akumananso lachisanu lino masewero achibwereza mu mzinda omwewo wa Juba. Masewerowa amene achitikira pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe, koma bungwe loyendetsa masewerowa mdziko muno la FAM linapempha bungwe la mdziko la South Sudan kuti lichititse masewerowa kamba kuti bwalo la Bingu likhala lochititsa masewero a mu mpikisano wa CAF pakati pa matimu a Silver Strikers ndi Ejeco Plus ya mdziko la Madagascar kumathero a sabatayi. Opambana pakati pa Malawi ndi South Sudan adzakumana ndi opambana pakati pa matimu a Guinea Bissau ndi Congo. Tateremu tasiriza nkhani zathu madzulo ano ochokera kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe, komwe bungwe la MEC likulandira zotsatira zachisankho kuchokera m'madera osiyanasiyana a mdziko muno. Munali ndine Blessings Kanache ndi mzangayu Savita Wirima.
Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.